Punya kebiasaan menggertakkan atau menggesekkan gigi waktu tidur, bahayakah? Hai, ada Dokse di sini. Saya dokter gigi. Punya suami, hobinya menggertakkan atau menggesekkan gigi waktu tidur. Awal nikah kaget sih punya suami kebiasaannya menggertakkan atau menggesekkan gigi. Lama-kelamaan, kasihan juga sih. Terlihat kan, giginya mulai terkikis dan gigi mulai memendek. Efeknya apa ya, Dok? Efeknya gigi jadi sensitif ya, Aku cetak gigi suami. Terus aku buatkan yang namanya night guard. Night guard ini custom ya. Jadi setiap gigi orang punya cetakan gigi masing-masing. Gimana kebiasaan tidur pasangan kalian? Tulis di bawah ya.